Quadru da ritrattu. Pà fà un quadru da ritrattu, ti ci voli una corda rossa, spungareddi, un quadru di legnu da ritrattu, un ritrattu, un fogliu, stilioli di legnu, pittura di parechji culori, picculi curoni di dicurazioni, una pistola à incodda. Metti a pittura annant'à a spungaredda. Pitturisci u quadru à culpetti di spunga. Ci voli ch'eddu sighi biancu da tutti i parti, ma micca da daretu. Metti a pittura di un antru culori annant'à una spungaredda. Cù u stampinu, dicora u quadru cum'edda pari. Metti appena d'incodda à un capu di a corda da appiccicacci una curunedda. Metti l'incodda in giru à u quatrettu in mezu è appiccicaci a corda. Attenti ch'edda suiti i cuntorni di u quadrettu. À quandu ghjunta à a fini, taglia a corda è appiccicali un'antra curunedda. Metti u ritrattu indrentu à u quadru. Avà, tocca à tè!